Oi, boleh lah Bang Amir lah jayo nian sekarang. Nambah estetik rumah no. Kayu galo diganti, sofa, Bang. Hei, lah lamo? Lah duo. Lah lamo? Lah lamo, Bang, dari tadi, Bang. Jadi ada apa kau manggil aku ni, Bang? Jadi cak ini, Ad. Aku ni ada keresahan akhir-akhir ini, Ad. Ngapa, Bang? Anak buah kito ni lah makin berkurang. Iya kan? Iyo, bener. Lah dikit, Bang. Proyek kito banyak. Nah, proyek banyak, Ad. Nah, jadi cak ini, Ad. Aku ni ada duit dikit. Kau bikin seminar. Bikin seminar? Seminar merekrut anak buah. Merekrut preman baru. Nah. Newbie. Iya. Oh, iya. Cuman, Ad, ado lagi keresahan lagi. Ngapa, Bang? Di mano tempat di Palembang ini yang pacak bikin acara resmi cak itu, Ad? Acara resmi, eh. Tapi semi-semi resmi jugo. Resmi. Pacak benyanyi, segala macam itu. Ado live musiknyo. Betul. Ku denger-denger, Bang, eh. Iya. Ku jingok-jingok jugo. Aku lewat terus, Bang, depan PTC, Bang. Ado namonyo Hard Street tu nah, Bang. Hard Street? Iyo, Bang. Yang kito galak setiap bulan bikin video sinematik itu. Nah, itu, Bang. Ah, mantap itu, Bang. Kamu jugo jingok kan di sana ado ruangan besak, Bang, untuk seminar pacak, Bang, itu, Bang. Terus? Untuk VIP, untuk makan keluarga. Harga makanannyo jugo dak perlu mahal-mahal gini. Nah, kan? Bener, Bang. Menunyo lengkap galo. Bener nian, Bang. Nah. Eh, sudah kalau cak itu, Ad. Kau bikinlah acara di sano, kagek duitnyo transfer. Berapa, Bang? Ado duit aku ni dak banyak, Ad. Ado cak 500 ribu cak. Eh? Kau carilah kagek duitnyo, eh? Ye? Cukup lah, ya. Iya, iya. Ya. Aduh, lah 2 minggu Fuad ngadoke seminar, sikok lagi ado katik yang daftar ni. Duit aku habis buat nah. Nah, sofa ni lah, forum jual beli online, Facebook. Foto dulu.